Está pesado. Está pesadillo. Nada más que no corre, se deja venir con la línea. Pero no se deja ver. Ahí viene. Ahora, a correr. No, está bueno. Pues está arriba del metro. Más de metro. 1,1 metros. Bueno, déjame ver cómo le hago aquí entonces. Me voy a la orilla, me voy a la orilla. Ahí lo saco. Me voy para la orilla aquella. Allá lo saco en la orilla.